Muri rusangi twarateguye umwanya utari muto, twarakinyiye ama matchs amicaux. Muri rusange ndabona ko abakinyi bahari, vyangombwa bishobora kuba bihari, n'abari basanzwe bariko barakina, ndabona ko nta kibazo, turiteguye. Umugwi wa Musongati ni umwe mu migwi ikomeye cyane mu mugwi wa Primus League Burundi. Aho wakoreye ko cyane mu bakinyi bawe ni hehe? Bwa mbere ho Musongati ni équipe tuzi ko ni équipe ikomeye, ni équipe nkuru. Kandi na Vital'O si équipe, ni équipe nkuru. Musongati ingene bakina, qualité z'abakinyi bamwe bamwe ba Musongati turazizi, nayo n'ingene bakina turabizi, ariyo mpamvu twagerageje dutegura bijanye n'uko na Musongati basanzwe bakina. Nta bakinyi bashasha mwongereje mu mugwi wanyu? Bo abakinyi bariho, uretse ko gusa urazi ko système ya TMS atamisi irahera yugurutse, ariko twaragerageje kugira demande, turarindiriye ko batwishyura kugira ngo ivyangombwa vyabo bishobore kuboneka. Uracari mushasha mu mugwi wa Vital'O. Intumbero yawe ni ugushikana mu mugwi wa Vital'O na hehe, na kare ari umugwi w'amateka? Oh, je mu buzima sinzi kwemera ibitangaza, ariko gusa mba ngomba gukora nkatanga ibyo nshoboye byose. Icyo nshimisha cyangwa icyo nshimisha uwo ari wese, famille ya Vital'O, les membres, comité, abafana, icyo bashimisha no ku équipe n'imiburiburi yo yorangiza ifise umwanya mwiza, bishobotse no mu bikombe bisigaye biri imbere tukagerageza kugwana kugira ture ko hari icyo twotwara muri ibyo. Hari abakinyi bamwe bamwe tutabonye mu myimenyerezo, boba bari? Hari abazindukiye muri gukora test médical, urumva ko niko kanya kugira ngo nabo kumbure turabe ko vyangombwa vyose vyosohoka hakiri kare kugira ngo dimanche dushobore kubifashisha. Akajambo ka nyuma ku bayobozi b'umugwi kugira mubashe gutahukana amanota 3 yo ku munsi w'Imana, igiki bokora kugira mubashe gutahukana ano manota? Bo je nibaza igikuru kandi c'ingenzi ni uko nkuko ni umugwi wabo, ni umugwi famille Vital'O muri rusange, si abayobozi gusa, ndetse n'abafana bose ndabahamagarira kugira ngo baze babe hagufi y'abakinyi, babatere intege, ivyo basaba bashobore ivyo baba basaba byose kugira ngo bashobore kwigenza neza mu mwanya bishoboka, bashobore kubibaronsa kugira ngo ejo natwe hageze umunsi wa match ntihaze kuba ivyitwazo. Mu ndwi iheze mwakinye urukino rwa kivandimwe rwa Classico n'umugwi wa Interstar, urukino rwitabiriwe n'abantu batari bake. Ni igiki n'akahe kajambo wobwira kumbura abakunzi b'uno mugwi kugira bashobore gusidukana niyonga gushigikira uno mugwi wanyu w'amateka wa Vital'O? Je nibaza ko umufana ni umukinnyi wa 12, kuko yari hajya hanze ariko aravuga, umukinnyi nawe ahararagira bimutera intege. Je ndabahamagarira ko nk'uko bigora bagahaza bagashika no ngaha kuri entraînement kuraba kuri urya munsi wa match, bongerereze baze nk'urya bari baje kuri match ya Interstar, baze babakomera amashi, hanyuma nabo abagira akanyarigabo.